Lungdam mahmah ei. Tuni in ah eiteng Pasian in ah hun pha hong pia in ah ama maipha zong khawm in ah ama min phat khawm mate in ah ama thute lungngai khawm thei ding zong in ah teng kaihkhop pen ei Pasian in a deihna khat om teitei hi ding ci-in ah lamen ing. In ah tuni pen den ah upa pan gen mah bangin ah nisuh nipi mate, nisuh nipi hi in ah nisuh nipi lam khat panin ah Topa Jesu leitung a om sung mate, Topa Jesu leitung a om sung a kal nunung Holy Week mate, Siangtho Nipi cih bang ni tu kal sung khempeuh ding pen Lai Siangtho sungah Mate, Marku, Luka, John in ah at in ah Lai Siangtho a at sung uh ah hih kal khat sungah thupiang ding pen a tam zaw thamtham ki-at ahi ve maw. Topa Jesu suahna ding teng ki-at, tua takte kikal nasep pawlkhat om ahi ve maw. Tua khit tak ciangin ah hih hong sihna ding mate, hong sihna ding zongin hong thuak dingte bang hangin hih thupi takin ah ki-at hiam cih leh Topa Jesu pen kumpi hi in ah Messiah, tangtawng pana Pasian gelkholh pa taktak ahihna i tel theihna dingin ah hih hun sungah a tangtun hun mate, a tangtun hun ahih manin ah hih thu teng deihtaka ki-at hi in ah tuni pen hi leh Palm Sunday ci-in ah Jerusalem ah gualzo bang lut ni hi ven maw. Gualzo bang lut ni cih bang in ah ni a ni a tu sung tu kal sungah thupiang pen tampi tak om ve maw. Biakinn a pai in ah biakinn a siansuahna, Topa Jesu in ah biakinn a siansuahna cih khawng, tua tak ciangin ah biakinn a kahna, a tamlawhna, suang khat tungah zong suang khat kiciang nawn kenteh, kicim mang inteh cih mah genna hi ta leh theikung samsiat hi ven maw, theikung samsiat, theikung a keuna hi in ah theikung pen a kigen zel mah bangin Israel gam a a lak hi den ahi maw, theikung a zing ciang a keuna, a gah lawh ciang a keuna cih khawng hi ta leh nitak a nekkhopna, nungzuite tawh nitak a nekkhopna, a sih ding a genkholhna, Peter nong nial inteh cih bang a gennate mate. Hi ta leh a tampi tak mai maw, tua tak ciangin ah Gethsemane huan sungah thu a ngetna cih bang om to in ah amah a lehhek, kilehhekna, a kilehhek ding pah thu cih bang tampi tak hih hun sungah thupiang to zihziah ahi ve maw. Kibawlsiatna, kikhailupna hong tung ding, Friday tak ciang a dawn ding, Good Friday maw cih bangte, tua tak ciang thawhkik ni cih bang a hi to in ah ei Khristiante a ding a thupi mahmah leh Lai Siangtho tang pek pana a na gel Topa Jesu a tangtun hunpi khat sungah a lut hi hang in ah tua hi in ah hih Palm Sunday cih tak ciangin ah a masa in ah bangci dan in ah i lungsim ah mate, i lungsim bang om a le, la mate, singkung ko bang nisuh nipi neu lai hi leh Sunday school kah in ah Sunday school kah le hang ah nisuh kiang kitawisak in ah sakol dan kineih mate, sakol la dan kineih, mi nih khat a mai a pai a nung a bung in ah puan khui in ah a tungah khat tuang, khat tuang in ah awng kei. Tua teng pen i lungsim ah om ahi ve maw. Tua hi in ah a thu taktak bang hi mawk hiam? Topa Jesu kumpi ah gualzo a lut hi ci in ah a gualzona le Good Friday teh sawt lo takte amah that un, amah that un mate, kiman ding hi kei bang hiam cih kitel lo pian khat a om ahi ve maw. Hi in ah ei tel loh cih bang zong hi lo in, a tua hun laitak a awng ten tel lo hi mawk ahi ve maw. Amau pen bang lamen uh hiam cih tak ciangin ah Rome-te ukna nuai-ah om uh in ah, tu laitak ei bang hi leh i gamah haksa sa mahmah ahi ve maw. Kumpite ukna pana hong hunkhia ding anang kiteng cil lai a mate, lametna om thei ding sia, Doctor Sasate hong gen leh kiza nuamnuam ahi ve maw. Piang pah tak hi leh UN teng lut ding na cih bang kithangah tua bangmah a lamen mahmah uh hi. Rome-te i ukcipna nuai panin hong hunkhia ding Lai Siangtho sungah zong kigenkhol ngei mah ahi ve maw. Hong pai ding uk, kilemna kumpipa hong pai ding, amaute a uk tawntung dingpa hong pai ding lamen mahmah uh. Tua ahih cianga Topa Jesu hong pante tak cianga tua ding sa mah a zong a dawn uh ahi ve maw. Hi napi in ah a sawt lo a amah that un, amah that un ci a hong piang hi. Thupiang ahi sunga thupiang tampi tak bel zong dena pasuan lekin zong gen in ah la tung tuanna cih khong mate, la tung tuanna, Lai Siangtho sungah David pen thupha kipia in ah na khang kumpi David ci ngei piancilna ah ci zen ni, piancilna ah Jacob in a tate thupha a piakna ah a genkholhna ah Judah gen ahi maw. Judah pen kumpi ciangkhawt tawi tawntung a kizom suak ding ci in ah Judah khang pana hong pai David, David suan pana Solomon hi in ah Solomon in a ngah ma a a sanggampa Adonijah mate, Adonijah hi in ah Absalom i naupa in ah kei pen kumpi a zom ding hing ci in ah amah le amah a kumpi ang kibawl hi ven maw. Tua hun tak laitak a David kiangah, David in ah Solomon kumpi ang koih ciang nong gen ning in ah ka gen nop tampi a neih man ah, hi bial a kitel phat kei leh hong cih un la, hong cih pian un la. In ah, tua Solomon pen kumpi a hong bawl uh in ah David i tuanna la tungah tuangsak hi ci ei maw. La tungah tuangsak in ah Jerusalem khuapi ah, Solomon a kumpi hi ci a awng un cih tak ciangin ah la tungah tuang cih tak kumpi ahihna hi maw. Kumpi ahihna cih bangte tuate i zakzak ahih manin ah tuate tampi tak gen lo zaw in ah tuni in ah, bang gen nuam ka hiam cih leh hih thu pen Pasian i genkholhna den a i cih mah, Jesu Messiah kumpipa David tapa taktak ahihna, kumpi ahihna hong tangtunna hi taktak Lai Siangtho in a genkholh hong tangtung ahihna le mailamah hih Pasian Topa Jesu hih bang pai masak ding a, hih bang thu hong pian ding te a kigen sangin ah hong pai kik nading pen tamvei kigen zaw thamtham. A zah tampi a tamvei kigen zaw hi maw, hong pai taktak ding i maingat thute ah lametna i neih theih nading in ah ci in ah, Siampi Laibu 23 sung i et tak ciangin ah bang Pasian pawite mate, Pasian pawite Israel mite tunga pawite amau i nuntakna sunga ngeina zat ding uh, Pasian nasepna sa hi ta leh mailam a piang lai ding a lak pawi nam sagih om hi ven maw. Pawi nam sagih om in ah tua nam sagihte tawh hih den tak ciangin ah kizopna khat zong gen nuam, gen ning in ah tuate thu lungngai in ah mailam ah Khazih kumpi taktak na bang dan lamen thei ding hiam, bangci dawn thei ding hiam ci in ah kikup ding in ah hong teel hi ing ei. In ah ki-apna khat nei ni. Topa Pasian, tuni in ah ko teng nong kaikhopna, nangmah kong dawnna uh ah kumpi taktakin nangmah hong dawnin telkhial lo a, nangmah ka Topa ka san theihna ding un na kammalte hong gumin ka kiginna uh panin zong nangmah deihna tawh kituak lo mah leh hemkhia a, kote ading nong gen nop kammal khat tek, mimal khat kimciat tungah kilambehtna mun khat teitei nong omsak dingin Jesu min suang kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hi in ah Lai Siangtho kimu zo hia, Lai Siangtho simna pen hih om kha hi maw, Mate ah om, Mark ah zong om, Luke, John a vek a om hi maw. Hi in ah hih tengah, hih tawh kisai hong pianna pen John 12 pan 15 hong sim kiau ning in ah, a zing ciangin pawi sim dinga hong pai mi tampi in Jerusalem khuapi ah Jesu hong pai ding hi cih thu a za uh hi. Amah dawn dingin nisuh hiangtawi-in kuankhia uh a, Hosanna, Topa min tawh a hong pai Israel kumpipa in thupha ngah ta hen, ci-in a kiko uh hi. Tua ciangin Jesu in lano khat mu a, a tungah a tuang hi. Lai Siangtho sunga om bangin, Zion tanu aw, lau kei in, lano tunga tuanga hong pai na kumpipa en in, ci-in kigelh hi. Hih pen Zekhariah a lian 9 neu 9 hi ve maw. Hih a nuai hong suaksak in ah, tua tengah en in, na kumpipa in ah kiniamkhiatna tawh pai ding hi ci-a a genkholh, a tua ma hun lai-a Zekhariah in ah a na genkholh thu hong tangtun nading a Topa Jesu in ah hih hong tangtungsak hi in ah, hih gento samsam pahmah in ah, hih John 12na tengah a zing ciangin pawi sim ding hong paite ci ve maw. Tua John 12na neu 1na pan en lehang, Topa Jesu pen Bethany ah pai in ah tua hun pen bang ci hiam cih leh, paisa in pawi a cin nading ni guk in a sap ni ci se ve maw. Tua ni-a Topa Jesu pen Lazarus a thawhkiksak Lazarus te in ah a nekpih uh hi leh kilawm hi maw. Topa Jesu a nekpih uh in ah tua hun lai-a a thawhkiksak ahi Lazarus lah a mu nuam mi tampi tak zong om. Hi in ah tua hun a paisan pawi nai ta ahih cianga mun tuamtuam pana hong omte mate, hong pai Jew mite hi zongin ah tampi tak Jerusalem hong kikaikhawm hi ci. Tua hun lai in ah, Jerusalem ah paisan pawi sim a pai pen mi 20,000 bang pha khin hi ci ve maw. 20,000 bang pha thei. Mi om zaizai kei, pawi sim ah hong om zaizai hun ahi ve maw. Tua hi tengah a gen. A cingsa pawi sim ah hong pai mi tampi tak Jerusalem laitaka Topa Jesu hong lut ahi ve maw. Gualzawhna tawh sakol tung tuang lut in ah na kidawn kei, lamet bang uh a na dawn takpi ve maw. Ahi zongin ah, dena a gen khin hang in ah, amau lametna pen bang hiam cih leh, hih leitung nuntakna panin ah Tua haksatna pan hong honkhia ding a, a lamen uh ei maw. Ahi hangin ah Jesu in ah hih tengah a thuk zaw pekpek khat, tawntung nuntakna pan honkhia ding na hi zaw gige ahihna mate. Hi in ah khat veivei zong ngaihsun kak pahpah ka hi ve maw tu laitak. Ei bang zong kumpite khawng haksa sak kei. Thu ngen, i gam hoih nading zong thu ngen ding i ve maw. Thu ngen ding a deihtaka a hat mahmah khat in ah i galkap teng notkhaksak mang ni cih khawng ngaihsun. Ahi hang tua zong thupi mah hi. Ahi zongin ah hih bang hun haksa kawmkal mah Topa Pasian genkhol hun kong pai kik kuan tak ciangin ah gal kidona om ding, khat le khat kihuatna, hoihna lam om ding ci lo ei maw. Mang naina i phawk gige zawk ding. A thuk zaw, hih mite banga a thuk zaw Pasian hong sepsakna, Pasian hong paina i muh khak loh khak ding mate, patauhuai mahmah ahih manin ah i innkuan ciat, i mimal khat ciat sungah i piangthak kim taktak hiam ci-a kisithuai lo mahmah hun mate, i kiging khin hiam ci-a kisithuai mahmah hun ahih lam, deihtaka hong phawksak ahi ve maw. In ah Topa Jesu mahmah in a kimat hun a, kiman in ah, hong kimat tak cianga Pilat in ah, nang pen Judahte kumpi na hiam ci ven maw. Bang ci ta, hi mah ing, ahi hang kei kumpi pen hih leitung tawh kisai lo hi. Hih leitung tawh kisai hi leh ka nungzuite in hih Judah mite khut sung ngap lo ding hi ci a dawng ahi maw. Johan a lian 18na sungah, 18, 36na khawngah a kik Topa Jesu hong pai ding genkholhna Isaiah khawng in kilemna kumpipa hong pai ding hi ci a genkhol. Kumpi amau lamen mahmah, kumpi hong pai ding ci, hi mah leh, denai cih mah bangin ah Topa Jesu pen hong pai dan kiniamkhiat mahmah hong pai ahihna hi in ah hih paito zemzem ni in ah Paisan pawi dena a gen, Paisan pawi maw. Paisan pawi a cin ma hun a Topa Jesu pen tawmkhat hih Paisan pawi pen, Paisan pawi sim ding hong pai ngeingai uh ahi ve maw. Jerusalem ah Paisan pawi hun ahih ciang mi tampi tak hong pai ngeingai uh hi in ah, hih tengah Paisan pawi tawh kisai pen Lai Siangtho sungah Paikhiatna 12na sung bangah deihtaka kigen hi in ah, Paikhiatna sungah Israel mite Egypt pan paikhak ding tak uh ciang gen zelzel hang in ah zong nawh, tua teng ngihto zemzem pian ning in ah, a pusuah ding tak uh tak cianga Pharaoh in phal lo hi ven maw. Pharaoh in phal lo tak cianga gimna tuamtuam tungto, tungto, tungto in ah, a tawpna ah tapa thahna maw. Topa in ah, Pasian in ah tapa khat ciat, khat ciat thatsak ahi maw, Egypt mite a. Tua hun laitaka Pasian in ah bang ci hiam cih leh, no tu in ah, tuzan in ah ka thukhenna, ka vantungmi in ah hih Egypt-te tungah thukhen in ah a tapa that ding pai ding ahih manin ah, tuuno go unla, ganno go unla, ne in, tua pen na kongbiang tungah zut un ci ven maw. Na kongbiang tungah zut un, a sungah sa ne un. Tua bangin ah a that ding in ah tapa that ding in ah hong pai vantungmi, tua na kongbiang tungah sisan a muh tak ciangin ah no hong paisan in ah hong that lo ding hi cihna hi maw. Tua Paisan pawi a cih pen sihna in a paisanna, tua tuuno sisan in ah a paisanna pawi hun hi in ah, a hih ding bang zia zong hih Paikhiatna a tel zaw deuh, a kician zaw deuh in ah a sim nuamte in ah Paikhiatna 12na sung khawng mate. Tua tengah bangci banga gen hiam cih leh, hih pen Nisan kha 14 ni a Paisan pawi tuuno a kigo ci leng in ah, a tua ma ni 10 ni ci maw. A tua ma ni 10 ni a tuuno a pau bang lo tuuno maw. A pau bang lo tuuno pen la ding in ah, a inn uah koih ding in ah, a inn uah kem ding hi ci, ni li sung. Tua sungah a kep sung in ah a tate khawng in ah, hih bang a cihna hi a pa hong ci a leh, aw, hih pen ei sihna hong paisanna, phawkna mate, Pasian tua tuuno hi ei ci a na phawksak ding uh, na kem ding uh hi ci in ah. Tua pen hih Nisan kha 14 ni hi in ah, hih tengah 14 ni a kigo ding hi ve maw, tua tuuno pen a kigo ding hi in ah, Pasian mahmah in ah hih tengah Paikhiatna lian 12na, tua ni pen bangci se hiam, tua kha pen note adingin kum kipatna hi ding a, note adingin kum khat sungah a kha masa hi ding hi ci maw. Egypt gamah kum tampi tak nungta khin uh hi maw. Ahi zongin ah Pasian hih pen no adingin ah kum kipatna hi ding hi ci. Egypt gam pan hong paikhak hun uh, tua sisan tawh sihna pana a kikhen hun ahi ve maw. Hi in ah tua kha ni 10 ni-in innkuan khat ading tuuno den a kong gen teng hi maw. Hi in ah tua bang teng hih Paisan pawi a pai hi in ah, hih tenga Siampi Laibu lian 23na a gen a pawi masa pen bang hiam cih leh Paisan pawi. Tua Topa Jesu hun a Paisan pawi bawl ding a hong pai ngeingai mi tampi takte om laitak hi inah, i Topa Jesu pen tuhun tektek mah a Jerusalem ang pai maw, Jerusalem biakinn ang pai bang tak cianginah bang tuak ei ta, min tuu khawng na zuak ngai na, tuu khawng na zuak, vakhu khawng na zuak hi inah, tuute khawng bang pen a mun tuamtuam pan ang pai uh tak ciang biakpiakna pia di, ang pai uh tak cianga tuu khawng kikeng thei ngei ngai lo ahih cianginah mi tampi takin biakinn ah ang delh uh, a pau bang lo tuuno a ngah nading uh a biakinn ah, tua pen bel biakinn cingte khawng le thukham siate zong maw, tua sunga thuneite inah, biakinn nasemte inah a man tampipi a zuak, a pualam a tawmkhat a man ni tampipi a zuak uh, sumbawlna na zang uh, sumkhekna na zang uh mate. Tua pen Topa Jesu inah biakinn a lut banga, ka Pa inn pen kikhopna biakinn ding pen no van kizuakna gutate phual na suaksak uh teh ci ven maw. Tua mun taktak a Topa Jesu pen amah a tuuno taktak tua na bawlbawl uh, tuuno taktak a pai maw. A tuuno taktak a pai pen na mu het lo uh ahi ve mate. Na mu het lo uh. Aw, tunah Paisan pawi a tung dih ta hi. Na tuuno taktak uh hi ang pai hi ve ci a. Hi zonginah tua tuuno taktak uh pen na phawk kha het lo uh ahi ve maw. Hinah hih tengah Topa Pasian inah tua ni pen note a dinah kum kipatna hi ci hi ve maw. Hinah ei zong i pianthak ni Topa Jesu sisan tawh, Topa Jesu uma i pianthak ni pen ei a dia Pasian zong i kum kipat hun ni taktak. I thak, a thak a i suah hun ni taktak ei maw. Tua i bek na suah kik loh phamawh i cihcih pen mate. I suah kik hun taktak pen ei a dia a kipat hun ni. Abraham bang Lai Siangtho sungah a thu kigen inah, ei zongin Pasian tawh kikholhna teng bek ki-at lalai maw. Ama thu a kiciaptehna pen Pasian tawh kikholh pan ahi ve maw. Ei zong bang bang i nuntakna a laisai kei pen tua hi ngei, pawlkhatte bang, kei pen inn a nasem ahi zonginah, nurse ka hi zong, kei siahuan hi ing, kei tua hi ing, i cih khempeuh pen khat zong vantung a kikeng khol lo ding maw. Ahi zonginah Pasian i sep sunsun teng na kiciamteh dih hi. Pasian tawh kizom kha i kalsuan sunsun khempeuh bek mah na kiciamteh dih hi cinah, Pasian minthan a kihelkhakna sunsun teng bek mah na kiciamteh dih hi cinah, hinah hih Topa Jesu pen tuuno ahihna Paul inah Korintu te laikhakna, Korintu lian 5 neu 7na hi tang suaksak ing inah bang ci ta, Pasian tuuno hi, Khazih in eite ta kigo zo hi ci ve maw. Tua bangmah a Johan inah Topa Jesu hong pai a muh tak ciang, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno ci ven maw. Tua hih Paisan pawi tuuno taktak pen Topa Jesu hih banga Jerusalem ah hong lut ahi maw. Hinah ahi hanginah tua hun lai-a tenah lamen nen mah napi unah kigen khol napi in tel lo ei maw. Tunah dena den tak ciang gen toto le ei zong mailamah om ngel dei maw. Mailamah hong kigen kholkhol napi inah i muhkhak loh, i Pasian hong piang ding thute hong gengen napi inah mukha lo ah i kei leh i tadih kha lo ah, tha kha lo ah i omkhak nadinah, loh nadinah hih thute a lungngai khawm ding hiang maw. A masa Paisan pawina gen hiang maw. Hinah a nihna pawi pen bang hiam cihleh silngo sawh loh anlum pawi ci uh hi maw. Hinah hih Paisan pawi pen tua Abib kha ahih kei leh Nisan kha 14 ni-a tuuno a kigo hi inah, a zing ciang 15 ni pana 21 ni bang maw, ni sagih sung pen bang hiam cihleh silngo sawh loh anlum pawi ci uh hi maw. Silngo sawh loh anlum pawi bawl uh inah hih a bawlna a hang uh pen bang hiam cihleh Egypt gam pan hong paikhak ding uh tak cianginah kin mahmah silngo kisawh man lo, anlum nawh taka bawl mate. Pasian inah tuzanin paikhan uh ci hi mawk ahih ciang maw. Nawh taka bawl a paina uh a phawksakna le mailam hong piang ding thu khat, Topa Jesu mawhna nei lo, silngo, Pharisee-te silngo kidawm un cih bang mate. Silngo kihel lo, mawhna nei het lo Topa Jesu a gen ahi maw. Ka sa ne un a cih mate, ka si dawn un a cih tua a gen. Silngo a kisawh het lo i Topa Jesu a la lak khol gige ahi ve maw. Tua pen bangci bawl ding ci hiam cihleh, tua kha mah a ni 15 ni pen Topa tungah silngo sawh loh anlum pawi ahi hi. Ni sagih sung note in silngo sawh loh anlum na ne ding uh hi ci. Hinah hihte a kician, a vekpi in bel a pawi sungah nisima bawl zia ding uh cihte pen hih Lai Siangtho sungah Siampi Laibu 23na cih khawng le mun tuamtuam a kigelh in maw, a vekpi a ditin pai simto nawn kei ni inah. Ina Luke a lian 22na hi lang suaksak ina, tua ciangin silngo sawh lo anlum pawi hun sungin Paisan pawi a na nek ding tuuno gawh hun ahi ve maw. Hi na dena ka cih mah banga hih Paisan pawi le silngo sawh hun a kibang, a hun pen 14, 15, 21 cih bang. Ma silngo sawh lo anlum pawi pen kal khat sawt ahi ve maw. Tua sunga a kigawm, a pawi a kibawlkhawm hi ina, Judah mite hi ta leh mi tampi tak Jerusalem ah hih pawite bawl ding a om ngeingai uh. Topa Jesu bang kithah lai-a bang ci ta, siampi liante khawng ma thukhen zum a lut nuam lo ven maw. Bang hiam cih leh Paisan tuuno, Paisan pawi na nuam uh ahih cianga hih a zum sungah lut lo hi ci, ci hi maw Lai Siangtho in. Tua ahih cianga Topa Jesu kigo hun, tua hun mah tektek a lakkhol ahi maw. Topa Jesu a lakkhol khol a hih kibawl hun khat lai-a Egypt gam pana a paikhakna uh phawksak na dia ahi khat. A nihna hong pai lai ding thu, Topa Jesu pen Paisan tuuno ahih taktakna thu, mate silngo sawh loh anlum ahihna thu cihte a lakkhol gige ahi ve maw. A lakkhol gige a pawi a bawlbawlsak ahi maw. Pawi i bawl tak ciangin ah ei mite zong Khuado pawi cih khawng mate, tual bawl sial sawm ci a, tua khawng i tak ciang no a taktak a i biakpiakna tawh kizui a khiatna a nei maw. Nidang a i pusa pasate a na kivakna cih bang tampi tak om ei maw. I khuasung panin a dawi le kaute hawlkhiatna tua bang tek a Pasian pawi hi ci ngiat hi Lai Siangtho in. Pasian pawi hihte in pen lah khat nei gige. Hih khep Topa Jesu in cingtosak deudeu ei maw. Cingtosak deudeu, tangtungsak deudeu tua hanga kei pen thukhamte le na biakpiakna tawh a susia ding pai ka hi kei a, a kicingsak ding pai ka hi a cih tua ei maw. Topa Jesu in kicingtosak, hih kicingsak i cihna bang hiam cih leh Topa Jesu pen a kigenkhol Messiah taktak, Topa taktak, David tapa kumpi taktak ahihna a kician tak, uplahna ding a om lo tak a kum tampi tak lai a kigenkhol thu hong tangtung toto ahi ve maw. Hi na, a zom pen, a thumna pen bang hiam cih leh anpal pawi hi. Hih anpal pawi pen bang hun, bang ni-in bawl ding ci hiam cih leh, ok. Sabbath ni a zing ciangin siampipa in tua an lom vei ding hi ci hi. Sabbath ni a zing ciangin, Sabbath ni pen bang ni ta? Saturday ve maw. Sani ni a zing ciangin Nipi ni. Sabbath ni a zing ciang Nipi ni ahi ve maw. Anpal pawi. Tua anpal kua hi ta? I Topa Jesu ahi ve maw. Anpal sihna pana a tho, anpal i Topa Jesu Nipi ni hong tho kik hi. Tua a lakkhol hi na, hih pen Kolose lian 1 a neu 18na bang ci ta? Na khempeuh ah amah a lian pen ahih theihna dingin, amah pen pawlpi ahi, ama pumpi lutang hi a, pawlpi nuntakna kipatna hi a, sihna panin a kithosak tapa cil ahi hi. First Korin masa lian 15 neu 23na zongah, ahi zongin tua hinkikna pen ama hun tawh kizui-in a banbanin hi ding hi. A masa pen in Khrist hi a, Khrist hong paikik ciangin ama pawlte khempeuh hingkik ding hi ci. Tua anpal pen i Topa Jesu tuang tung ni, Nipi ni tak ciang i dawn ding thawhkik ni anpal i Topa Jesu ahi maw. Tua biakpiakna hi tengah a sit bang lo cin, ama i biakpiak zia ding bel tampi tak om in ah, ama i a lah thu a gen hiang maw. Hi zong Topa Jesu hong tangtungsak anpal amah, anpal hi a, amah hong thokik ahih mah bangin ah, amah a um eite zong ni khat ni tak ciang thokik taktak ding hiang mate. Tua a lahna hi ve maw. Hi na, hi tua ahih manin i Topa pen kumpi taktak hi, gen kikkik ni, kumpi taktak hi. Hong pai ding tua David tapa Messiah taktak ahihna kiptaka hih a piangsa thu le hihte a lak hun tawh kizui a le amau ngeina dia Pasian a gen ahi maw. Ahi zongin hun khat hong piang ding khat lak gige Lai Siangtho in ahihna Topa na tangtun toto ahihna kimu thei ahi maw. Hi na, a zom pen bang pawi hiam cih leh Nipi pawite, Pentecost pawi ahi ve maw. Hih Pentecost pawi pen hih thawhkik ni pan hih tengah sim lehang, note in Sabbath khit a zing ciang vei-a biakna anlum na paipih ni uh a kipan nipi kal sagih bit dong a ni na simto ding uh hi. A Sabbath sagihna pan a zing ciang dong ni 50 dong na simto ding uh hi. Olgen leng, thawhkik ni, tua vei ni uh, thawhkik Nipi ni panin ah nipi kal sagih, a ken ni 50 tak ciangin ah hih pen, hih nipi kal pawi maw, Pentecost, Pentecost a cih pen 50 cihna hi pah in ah, ni 50 pawi na bawl ding uh hi ci maw. Tua pawi pen bang hi ta? Elia, Kha Siangtho hong pai ni hi pah hi maw. Kha Siangtho hong paina pawi hi inah Pentecost pawi. Tua dinga, tua i cianga tun, tuang tung ni March kha ah, en, tuang tung kha, mai kal ah ni nga ni mete. Mai ni nga ni ah thawhkik ni dawn i cianga, tua zawh Nipi kal sagih, ni 50, tua tak cianga Pentecost ni maw. Tua Pentecost ni pen zong bang cia silngo sawh loh, hih tengah a lamdang khat om kiau inah, hong sim pak ning ei. Sabbath sagihna khit a zing ciang dongin 50 dong na sim ding uh. Tua ciangin note in Topa tungah anthak tawh biakna paipih ding uh hi. Anthak tawh na ciamteh unla, note in na tenna uh panin vei dingin an lawh nih kibawl an lum nih nong paipih ding uh hi. Tuate pen an nel kibawl silngo sawhin a ki-em Topa tungah an pal in, an palin a kipia hi ding hi ci. Hih munah Pasian biakpiakna hih khempeuh silngo sawh loh, silngo sawh loh ci-inah, silngo sawh inah ci lom nih. Hi-inah hih Pentecost ni inah lom nih. Jews te le Gentile mite mete hong kigawm khawm inah Kha Siangtho hang inah mi khempeuh Pasian tawh kizop theihna hih Kha Siangtho hong tun ni, tua pawlpi hong pian ni hi. Hih Pentecost ni pen pawlpi hong pian ni hi-inah a masa a Sinai mual tung pana thukham 10 a kipiak ni ahi ve maw. Tua pen a taikhak zo pana ni 50. Hi-inah Jew te upna i ke thuciam lui sunga kipia thukham tawh kimakaihna a pian ni, Pasian inah biakpiak zia kip a piak ni, pawlpi masa a pian ni ci pak leng a tomin a maw, Jews te a dinah Pasian biak zia a pian ni hi a. Hih lamah pawlpi hong pian ni zong hi pah ahi maw, Pentecost ni. Hi-inah tua ni pana Topa Jesu thawhkik zawh Pentecost ni tak cianga Peter in thu hong gen inah tua pan mi tampi tak hong piangthak, pawlpi hong om, pawlpi hong kipat ni hong hi pah ahi ve maw. Tua pen an pal pawi hi teng pen a kizomto diudeu, a kizomto diudeu. Tu kal sunga, tu kal sung ci-inah tu hun sung, tu March, April, May sunga piang thu piang hi-inah hih teng khit tak cianga a cian lai pawi thum teng pen hong kihalto pian inah September, October sung khawnga piang pawi hi-inah tuate pen pawlkhat zong tangtung, pawlkhat tangtung lai deuh mai maw. Hi-inah tuate a zom inah paito lai ni inah a ngana pen pengkul pawi. Pengkul pawi hi-inah hih tengah pengkul pawi pen bangci hiam cihleh, Topa in Moses kiangah Israel mite tungah hih bangin gen in, a kha sagihna a ni masa ni-in, tena pen a kha masa ahi ve maw, Nisan kha a kha masa hi-inah tunah, tu a kha sagihna a kihal ahi ve maw. A ni masa ni-in note in thupi tawlngakna ni khat pengkul aw tawh a kitangko phawksakna a siangtho kikhopna khat na nei ding uh hi. Note in thatang nasep sem kei uh ding uh a, Topa tungah meihal biakna na paipih ding uh hi, a ci hi ci. Ina dan a ken uh a masa li teng pen a hun a mailamah a kizom diudeu a tangtung sa ina, hih tengah hih a nungah kisiansuahna ci maw, pengkul hong kimut tak ciangin ah kisiansuah dih, note na kisiansuah dih uh hi ci ina, bang hang kisiansuah uh hiam cih tak ciangin ah, hih hun sung mah a den tak ciangah hong pai lai dih pen bang hiam cih leh, mawhkhuhna ni, ahih kei kilemna ni, siampipa kum khat a khat vei siangtho pen mun Topa ii thuciamna singkuang mai-ah lut a, tuu le keel tawh mawhna, khelhna hanga mawhna si a va theh ni dih ahi ve maw. Kum khat a khat vei bekbek a lut tangtang ahi ve maw. Tua ni dih nai ta ahih ciangin kisiansuah dih, tua pengkul hong kimut dih ina, tua pawi kisiansuah ni hi dih hi ci ina, hih tawh kisai-ah in pengkul mutna tawh kisai bel hong tung lai dih, Topa Jesu hong kum hun tak ciang pengkul hong kimut dih cih khawng zong om ahi maw. Tua tak ciangin ah galphawnna, Lai Siangtho sungah gal a tun tak ciang galphawnna kitum cih zong kizang hi ina, pawlkhat zong tangtung lai dih a kilamente lak a khat hi ina, hih tengah a diak ina, Mate lian 24:31na bang a genna bangah, amah in a ngaih mahmah pengkul aw tawh ama vantung mite sawl ding a, amaute in leikiu li leimong dong pan, mong khat pan, Leikiu li vanmong khat pan mong khat dong a om a teelsa mite a kaikhawm ding uh hi ci maw. Hi na pengkul pawi hihte a lah lai khat om gige hi. Hihte om gige ahihna mu thei hi hang. Thessalonika a lian 4 neu 16, 17na bang zongah bang ci ta. Bang hang hiam cih leh Topa mahmah in vantung panin kikona tawh, vantung mimangpa kikona tawh Pasian pengkul ging tawh hong kumsuk ding hi. Tua ciangin Khazih sunga a sisa mite hong tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin meipi tungah hong kilato ding hi ci ve maw. Hi na pengkul pawi tu dongah bawlbawl uh hi. Jews ten hih a masa Topa Jesu a tangtunsate hi ta leh a tangtung lai hi ta a bawlbawl mah, a bawlbawl lai uh hi maw. Hihte in a lah pen bang hiam cih leh nidanga Egypt pan a paikhak lai uh a, a paikhak lai uh a mate, i Pasian i kepna, Pasian in a tuate phawk kiksak, mailam hong piang dingte hong lak ahi ve maw. Lak a, a bawl toto hi na, Pasian i kammal pen mawk mai lo. Lai Siangtho i sim tak ciangah malkhem khiatna nei mate. Topa Jesu hong pai kikna ding Pasian taktak ahihna kawk gige, uplahna ding om peuhmah lo. Mate, Topa Jesu pen Messiah hi, kei mawhna tang si hi ci i uplahna ding om peuhmah lohna. Pasian i geelna taktak pen Pasian tapa taktak, David tapa taktak ahihna pen uplahna ding om vet lo ahihna a kitel mahmah hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hi na a gukna pen mawhkhuhna ni, ahih kei leh kilemna ni hi na, hih pen bang hun a kibawl hiam cih leh hih pengkul pawi mah tawh kizom hi na, hih kha sagihna ni 10 ni le ni 10 ni pen ci, ni 10 ni maw, kilemna ni ahi hi ci-in ah, tampi tak gen nawn kei in ah, hih pen dena ka gen mah bang siampite bang khat sungah Gamlak Vakna 29na sung, ahih kei leh Siampi Laibu 16na sung en lehang, Aaron tate pen biakpiakna pia a va pai uh tak ciangin ah Pasian deihna zia tawh ahi lo teh si hi ven maw. Tua tak ciang Pasian in ah biakna kip mawkna nang lut nawn kon la, tua bang tua bang kisiansuah in ah Aaron mahmah in zong ama dia mawh khelhna hanga biakpiakna bawnggo ding ci maw, bawnggo ding in ah tua biakpiakna hi tak ciang siangtho pen mun nang lut pan ding a, mipite a ding in ah, keel hong paipih ding uh ci na cih bang mate. Tua tak ciangin ah, keel nih hong paipih ding uh teh ci maw, a genna, keel nih hong paipih ding uh ci na, keel khat pen mawhna hanga biakpiakna, haltum biakpiakna kinei ding a, keel khat pen a tungah mawhna khempeuh, mipite mawhna khempeuh kisuan a lu tungah siampipa in ah tua keel lu tungah mawhna teng suan ding a, gamlakah kikhah ding hi ci maw, kikhah ding hi. Tua pen mipite mawhna khempeuh tua keel in pua ding in ah, tua ka tak ciang tua keel a va koih pen zongin a puante sawp siang ding a, cih bang gen khol ahi maw. Hih pen zong Topa Jesu in ah amah pen mawhlawh tawi, tua keel a si mate, mawhna hanga, khelhna hanga kithat zong Topa Jesu in tangtungsak ahi maw. Tua mah bangin ah mawhna khempeuh a puakhia, puakhia in ah ama tungah i mawhna khempeuh kisuan ahih ciangin singlamteh tungah sih laitaka bang ci ta, amah pen mawhna suak ahi, meh khe, man, a pen muaimuai ahih ciangin a Pa pen, Pa cin, ka Pasian, ka Pasian aw ci maw. A Pasian suakta, mawhna kisuan taktak, a Pa na lengin nungheisan. Tua gammang tu lakah na gam a kinosia hi, kinosia bangin ah a puakhia ahihna zong lak in ah, hih bek lo thukhenna lak ahi maw. Thukhenna lak, mawh maw, mawh lo maw, a mawhna khelhna maisak maw, maisak lo maw cih thukhenna lak in ah tampi tak zong tung khin a, mailamah Pasian Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah a thukhenna ding. Aw, hih pen Topa, Topa hong ci hangin ah, mate, hong ci khempeuh ka Pa kiang tung lo ding ci maw. Ama deihna bang zuite bek tung ni hi ci. A thukhen ding pa Kumpi Jesu ahihna, Topa taktak ahihna, Gumpa taktak ahihna pen hun tak ciang tung lai ding thukhenna. Amah pen siangtho pen munah a va lut pa ahihna, siampi lian pen pa zong amah ahihna. Hi tengah Hebru lian 9 neu 11 pan 12 nang suaksak ing in ah bang ci ta. A hong tung ding a hoihnate tawh kisai siampi ukpa hihna tawh Khazih a hong tung zo hi. Amah in leitung nate le khut tawh kibawl ahi lo, a lianzaw le a cingtakzaw biakbuk sungah a lut hi. Amah in tua sungah keelte le bawngnote sisan lutpih lo a, a kimang tawntung dingin ama sisan mahmah tawh siangtho pen munah khatvei lutin tawntung tatkhiatna a hong ngahsak hi ci maw. Johan Masa lian 3 a neu 2-na ah zong bang ci ta. Kong itte aw, tu-in Pasian tate i hi hi. Tua hi a, tunung ciangah i omzia ding ahih leh a kilang nai kei hi. Ahi zongin amah a hong kilat ciangin amah tawh i kibang ding hi cih i thei hi. Bang hang hiam cih leh ahihna bangbangin amah i mu ding hi. Inah hong kisianthosakna belah mawhna thamana sihna pan hong kitankhia mah ei maw. Ahi hanginah kikhial thei, kimawh thei lai hi. Kisiangtho veva lo leitung om laitak cianga ei le ei mah tua hanga siangtho un, James Lai Siangtho sung khawngah siangtho in Khristiante, nisimah na singlamteh pua un a cih tua ei maw. Inah khat veivei en bel Topa Jesu na mawhna maisakna khempeuh a lem henhen ni ki-ut ahi ve maw. Dena Jews tenah hi ang kinencipna pana honkhia mang ni hi. Kumpi hi di ci a lamet mah bang ua. Ei zong tua dan bek, Topa pen tua dan bek a kilamen kha gige thei maw. Aw, na khempeuh a lem di, Topa nih leng kihau kei di, i ma vang kei di, thu ngen leng lem pah hanan di ci a kingaihsun. Ahi hanginah hong gen pen na singlamteh pua un. Hun khat tak ciang bek kong pai kik di, note bek kong nusia kei, Kha Siangtho kong paisak hi ci lai maw. Note huh ding kong paisak, hun khat tek kong lak kik di, ka Pa kiangah omna inn tampi tak hong hi ci i Pasian ahi maw. Tua ahih maninah haksatna pen om lai mah di hi. Zong kikhial thei lai, kimawh thei lai, ahi hang hun khat tak cianginah amah suna i mawh theih nawn loh, a kimawh nawn lohna hunah amah tawh mangkhawm dihte hi hang. Tua ahih manah hih in bang lak hiam cih leh Topa Jesu eite mawhna tang le mailamah i mawhna khempeuh thukhenna mualah mawh hi mawh lo hi cih thukhen pah ahihna zong hi tengah ama tungtawn thu kikhen ding ahihna zong hih mawhkhuhna i kilemna tungtawninah kimu thei hi cinah gen nuam hanginah a tawpna a sagihna pawi pen bang hiam cih leh bukpawi. Hinah bukpawi pen hih tengah a neu 33-na Topa in Moses kiangah Israel mite tungah hih bangin gen in, hih kha sagihna, dena mah tawh kibang hi, kha sagihna mah a ni 15 ni a kipan ni sagih sung pen Topa ading bukpawi ahi hi ci-inah. Bukpawi pen bang hanga bawlsak hiam cih leh amau Israel mite tun zong bukpawi a bawl uh hinah, a bawl lai uh hi maw, a bawl lai uh hinah Pasian in a kepna hih sehnel gamlakah pai inah inn nei lo, tenna ding mun kip nei lo, buk sungah om uh, sawlbuk khawng lam uh, tua sungah a omna a laksak ahi maw. A tate in thei dih, tua teng phawk kik dih ci a deihna ahi maw. Tua teng phawk kik dih, tua bukpawi a lahna hinah tua bangmah inah lam khat panna ang lah pen hih i leitung nuntakna mahmah pen bukno khat tawmvei sung Paul inah hih ka leibuk sungah bangtan vei ka om ding ka thei kei hi a cih, leibuk sungah i om ahihna cih zong lak ahi ve maw. Hinah hih tengah pawikham hih Topa Jesu mahmah hih bukpawi bawl uh tak cianginah, hih Lai Siangtho sungah a gente ban bang hi uh hiam, pawi bawl uh hi. Hih bukpawi bawl ciangah, a nuam lungnopna tawh kidim mate, lungnopna tawh kidim tua buk sungah a mu inah nekna dawnna nei uh inah tua bangah a om uh hinah tua bang hun tak cianginah hih Topa Jesu hun lai khawnga ten bangci bawl uh ci hiam cih leh, siampite inah biakna tau pana tui khawng bua uh mata, tua tui inah guahtui ngetna, ia bang leh guahtui thupha hong luankhiatna ding cih bangte khawng zang uh hi ci. Tua bangmah meipi, khuaimeipi khawng deu inah tua bangah om uh hi ci. Tua hanga Topa Jesu pen hih pawi Johan a lian 7-na 37 le 38-na pawikham sunga ni thupi pen ahi pawiven ni dingin Jesu dingto a cih tua hi maw. Tua tui siampite inah tui ahihna, aw kei pen nuntakna tui hi, kei hong dawnte nangtak nawn lo ding hi ci a Topa Jesu in gen ahi maw. Tua bang a meivak maw, kei pen leitung khuavak ka hi hi, kei sungah khuazing om lo hi ci mate, khuavak ahihnate Topa Jesu in a gen ahi maw. Hinah hih pen Zechariah mahmah in dena i gen Jerusalem hong lut ding ci a genkhawl kamsangpa Zechariah mah inah 14-na, a lian 14-na, 16 le 17-na bangci bangin gen hiam cih leh, tua khit ciangin Jerusalem a sim ngei minam teng lakah a nungta lai sun peuhmah in mihonpite Topa kumpipa bia ding le bukpawi kham dingin kum simin paito ding uh hi. Mihonpite Topa kumpipa bia dingin Jerusalem ah a paito lo leitungah om innkuan khempeuh sungah guah a zu kei ding hi ci. Hong piang lai ding thu ahi maw. Tua hun tak ciang i Topa Jesu mahmah Jerusalem ah hong pai kik inah kumpi a sep hun, kum 1000 man hun tak ciangin zong Amah mah tawh bukpawi bawlkhawm lai dih ve maw? Bawlkhawm lai dih ahihna hih Zekhariah in ah hong genkhol in ah, a zomah Topa Jesu mahmah den a gen mah bangah khatvei hong pai kik tak ciangin ah amah pen kumpi hong hi taktak dih, kumpi hong mang, leitung mahmah zong kumpi hong mang taktak dih hi ci-in ah kimu hi maw? Hi in ah hong tung ding i Topa Jesu kumpi gam thu mate. Hih munah kinenniam nam nawn lo dih, kikhaikim nam tha dih ei maw? Ganhingte na leng khat le khat kipet nawn lo dih ci maw? I lametna hi. Hih pen i kumpipa tua i biakpiakna i neihna i lamet et pa, i Topa pen hih a kigen dena a kidawn Hosanna, Hosanna cih pen hong huh in a cihna hi maw? Hong huh in, hong huh in a ci, tun hong huh in ci a, a awng ziahziah tua Hosanna a kici pa pen hih tengah Isaiah lian 11 a neu 1 pan 9na sungah bangci dan genkhol hiam cih leh, Jesse phung sung panin a sel khat hong khangkhia ding a, a zungte panin a no khat hong khang ding hi. Jesse kua le? David i a pa mate. Hi ven maw? Tua hanga David tapa Jesu a kicih cih, David tapa Jesu a cih tak ciangin ah Khazih a cihna hi. Khazih a kiciamkhol pa, kumpipa, bang hang a dena i ci ka ci hiam cih leh, David thupha kipia in ah Solomon na tokhom pen kip tawntung ding hi ci maw? A hiang Solomon si, a tate si, a hiang a kip tawntung ding pen tua a tapa a cih Jesu. Tua hanga Topa Jesu Bethlehem ang suak sesena, David khua ang suak sesen. Tua David tapa Jesu aw, kei hong huh in. Mate, David tapa a kicih tangtangna tua hang hi, bang hang hiam cih leh kamsangten genkhol ahih man hi maw? Hi in ah den tak ciangin zong tua ang pa kik lai in ci in ah, Jesse phung sung panin a sel khat hong khangkhia ding a, a zungte panin a no khat hong khang ding hi. Simkhawm dih ni guai, ihmut khua suak khak leh. Khat, nih, thum. Jesse phung sung panin a sel khat hong khangkhia ding a, a zungte panin a no khat hong khang ding hi. Topa Kha in ama tungah ama mite a uk ding pilna, thutheihna le siamna pia ding hi. Amah in Topa deihna thei-in Topa zahtak ding hi. Amah in Topa nasep nuamsa ding hi. Amah in a tungtham bek muhna tawh thu khen lo ding a, kamleng sawn bek zakna tawh thu khettat lo ding hi. Thumaanna tawh mizawngte thu khenin lungsim nem mite thu ahi bangin khensak ding hi. Ama kam panin a thupiakna tawh leitung mite gimkepia ding a, a muk panin a thugenna tawh migilote si ding uh hi. Amah in thumaan le thutak tawh ama mite uk dingin, keivom pen tuuno tawh omkhawm ding a, kamkei gialbem pen keelno tawh tukhawm ding hi. Bawngno le humpinelkhaite ganhingte omkhawm ding uh a, naupangte khatte hawnin tuate hawl zo ding hi. Bawngpite le bompite in an nekhawm ding uh a, amau note lumkhawm ding uh hi. Humpinelkai in bawngtal mah tawh in buh kung ne ding hi. Nawine naungek gulgilo kuavangah kimu ding a, nawine nawn lo naupang in gulgu nei bu a sawk dih bangin a gu in tu lo ding hi. Ka mual siangtho buppi tungah amaute khat le khat kiliamsak lo ding uh a, kisusia lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tuite in tuipi omna a tuam mah bangin leitungah Topa thutheihna kidim ding hi. Tua ciangin Jesse zung pan zei mihingte tungah lim khat hi ding hi. Minamte in ama zung pan, ama omna mun minthang mahmah ding hi. Lungdam ei. Jesse zung den ai cih pen ei maw? David tapa tungah Hosanna ci uh tua hi. Tua Topa David tapa Jesu pen mah hun tak hun tak ciang tung lai ding zong kawk gige hi maw? Ina Mate lian 21 a neu 9na ah hih tengah hih thu mah a genna hi maw? A nung le a mai-a pai mihonpite kiko uh a, David tapa tungah Hosanna, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sang bel munah Hosanna ci-in a kiko uh hi. Thei tak lo, tel tak lo pi mite. Ahi kha tam cih dan tawh a dawn uh hi gige maw hiten. Lametna khat nei uh. Tua hi ciang hong hu in David tapa aw ci. Ahi hang hi taktak sapha lo uh ei maw kai maw tu a cingah thai ah amah thatin amah thatin ci teng mah kiko uh ei maw. Tua bang mah in ah hong pai kik na hi tam veipi tak kigen a kong tun kuan tak ciang gal kido dia tua bang tua bang piang ni hong piang piang ta. Hite bang mah a khat lamen napi hangin hong pai ta taktak ciang a thei a, a don kha het lo mate. Kigin di ba kiging kha lo i suah loh ding ah hih Palm Sunday tungtawn a, lungngaih khop dia a gen hi hangin ah Mangmuhna sung i sim tak ciangin ah Mangmuhna 22na 16 pan 21na dena hi tengah tawmkhat hong zom kik pak nuam ing in ah. Dena i simna, Jesse zung pan mihingte tungah lim khat hi ding hi. Minamte in amah zong ding uh a, ama omna mun minthang mahmah ding hi ci-in ah. Hih Mangmuhna 22 pen Mangmuhna a tawpna hi guai. Hih kong at pen i Lai Siangtho buppi a tawpna hi. Hih teng pen. Keimah Jesu in pawlpite adingin hih thute nang kiangah a hong gen dingin ka vantungmi ka hong sawl hi. Kei pen David zung le a suan ahi zingsol ka hi hi, ci maw. Kei pen tua a kigen kumpipa David tapa kumpipa, na lamet uh Messiah taktak hi ing ci a, amah le amah hong gen ahi maw, hong kigen ahi maw. Tua hi ciang kong pai baih ta ding hi a ci, tua pa Pasian ahi maw. Hi na Pasian kamciamte tangtung hamtang mate. Tangtung hamtang dena Zechariah gen teng tangtung lap a dette lang tangtung va lapi ta la no tung tuanga kiniamkhiatna tawh hong lutna cih bang. Tampi tak hih pawite a etsaknate hong kicing toto Topa Jesu tungtawna. Tena i gen mah bang hong paina sasang pai lai na dih pen tam veipi tak kigen zaw lai. Nak tangtun lo dih pen. Up ngam lah na dih om vet lo i Topa Jesu pen hun khat lai tuma kum 2000 lai ama Middle East a misi khat pen kei Topa din sang thei keng cih bang ciang dih ahi lohna. Tang pana kigen khol kilamen, kigen khol ma tangtung to ngekngek bang uphuai lua hi ven. Uphuai lua hi ven. I up kei lailai ngawngngaw level. I up kei lailai ngawngngaw level. Cihna dan tawh kipelh het lo dih hi na mate. Kimu thei ahi ve maw. Ina, Jesu pen mawhna puakhia mate, Pasian tuuno taktak ahihna, tuni a i genna, gen hi maw, Pasian mawhna teng a puakhia Pasian tuuno taktak ahihna, gen hanga, tua bangmah in mimawhte, mimawh nei lo silngo ahihna mate, silngo kihel lo an lum mate, ahihna, amai ka sa ne un, ka tak ne un, ka sa ne un la ka si dawn un mate. Amah pen mawhna nei lo pi taktak leitunga mawh neite lakah hong om ahihna cih bangte mate gen hi ve maw. Tua ciang i mawh maina dingah Pasian mai-ah a va dinna siampi a va hihna cih bang mate. Kamsangte genkholhna kilemna kumpipa ahihna, Khazih ahihna cihte uplah ni khat zong om vet lo a mate. Hong tung ding kumpi gamah kumpi hong suak taktak ding, hong pai kik taktak a i teng la taktak ding ahihnate teltak hi na tuni na, tua ahih manin ah hih tengah David tapa tungah Hosanna a cih tawh, Hosanna a cih mahmah ei zong, aw, Topa Jesu pen i gen zel Rom 10:9-na Jesu in Topa hi ci-in ah pulak in ah na lungsim sungah na up taktak leh a cih tua hi maw. Jesu in Topa hi cih ziau a, Jesu kigen ngen, Jesu Topa hi cih bang ciang hi lo. Tua Jesu pen a kigen gen Khazih taktak, Topa taktak hi ve aw. Kumpi taktak hi ve aw. Mawhna khempeuh a puakhia pa hi ve aw. Kei mawhna mahmah puakhia in ah, amah ka up leh amah hangin nuntak tawntungna ngah ding hi ing. Hun khat tak ciang pai kik ding kumpipa taktak hi. Ka kumpipa taktak hi. Ka kumpipa ahih manin ah a thu mang hi maw, kai maw. Ama sawlba nungta kumpi ahih manin ah a cih banga i nuntak a kul hi maw. Tua ahih manin ka kumpipa taktak hi ci-a i up ngamlah na om het lo ahihna, i sanna dia tua ahihna, tuni a tua hih teng a lungngai khawm hi hang. David tapa hong hun in, David tapa tungah Hosanna mate. Topa Jesu hong pai kik ta in hih Mangmuhna 20-na kong pai baih taktak ding hi ci-a kamciam hi maw. Tua tak ciang bang ci ta, amen. Tua bang hi ta hen, Topa Jesu hong pai ta in, hong pai ta in, ci-a i kiging hiam? Topa a dawn ding i kumpi taktak pen i dawn hiam? I leitung nuntakna a nuam pakna ciang ni. Mate hih hun lai-ah a na dawnte banga ka laisa hi i leitung nuntakna hong ukcip Romte khut sung pan honkhia ding ciang hiam i lamet? Nisim i nek tawm ni, Kicin nading cianga lamen i hiam? Tawntung nuntakna taktakah hell gam tawntung sihna pan a mang tawntung kumpipa taktak a dawn hiam mate? Kumpipa taktak hi i um lai hiam mate? I lungsim tak bang hun khat lai ama taka misi mawkmawk pa hi nawn lo a, a kigenkhol Pasian gelpa taktak, paisan tuuno taktak, kei a ding kigo taktak, tua sisan ka kizut tak ciang tua sihna in hong paisan taktak ta. Hinah amah an thak hi a thawhkik mah banginah hun khat tak ciang amah tawh thokik in a mangkhawm taktak ding hi ing ci-a i lametna tungtawnah a nungtate hi hang. Tanciat in a Topa in dom hang piaksak ta hen.